Chini ha bubagra borom gwnang Pradyut Kishore Debbarma nobo. Hambai yapharo takhuk Anthony no. Tei oro tinini program no success khlainani bagwi samung tangnai chini sengkrakrok takhuk Premlal Molsom, Bisonjoy Reang, Kusarai Reang, Raju Chandra Reang, kwbangma chini sengkrakrok samung tangnai borokrokbo ang hambai ma yapharo. Hambai yapharo chini joto hakchal sampani phainai takhuk tei bukhuk songrokno. Ang tak pharsa angbo hoi hoi hwnna muchung tongkho, bo thachingo hoi hoi mwsai thangmani. Hoi hoi hinglak tini chini Molsom mario naharmung chini bubagrani thansani lama. Bubagrani mari wngkha taklai tamo? Norok sadi bubagrani mari tamo sadi ano? Ang le Anaros Debbarma ya, bubagra pharma se. Bubagra no ang kai saka P for Pradyut, P for pineapple, khe ba ang swprak khe A for Animesh Anaros. Bobo siring tongya le. Tei kaisa kok takhurok, mani kothok kok tini ang saya, serious kok se sanai. Tripura o chini birodhi dol rok, borok sao ekjon phano vote riya phano, Maharaj ni bodol Tipra Mothano chwng borokni somorthono pailiya. BJP IPFT ni montri rok jekhane thango, borok kwrwi. Bubagra thangkhai pen pocket sijik narwkjago chwng, hai se borok bangmani bagwi. Abono kiriwi, abono kiri tini BJP rok sao, ekjon borok vote riya phano, taklai rigging khai borok vote jidinai phung hai se. Mo moncho bwsai chwngbo sao, chini jono somorthon no bad rwi BJP IPFT bahai khe rigging khai chwngbo nainai hai se. Bui sao chwngno, taklai norok sorkaro phainai de. Ang sao 10 tarik jora thwi tongdi hai se. 11 tarik phung nai bwsai potrika porikhai nuknai chini bubagra CM wngkha hai se. Bui sao 28 ta o koita jidinai. Ang sao 28 ta 29 ta to jidi maya, 28 hola 28 jidinai taklai. Aswk ya pha kok khe bur kok sajinai te. Ang kwbang kok saya, ayang bo Maharani bo 10,000 borok nasinglai tongwi bubagra thani phone phaio. Chini oro kai borok bang phano buphang saka rogo achukjak, o pipe bising rogo achukjak, o asuk tola rogo achuklaijak, ahai khe jonosabha ni hai. Chwng 200 ni upor gari reserve khaikha, borok rok pipe bising se huijagwi tongo, takhukrok vote ni dino thangwi le pipe bisingo chuwak ta nwnglai dino. Phung bwsai vote didi, Reang rok khe tamo hwnwi nomo twi, Debbarma rok khe ang doso, Molsom rok khe tamni mortwi. Thangwi aro vote rwdi, phungoro vote ni bai bui ano swngo, nwng le jidinai de diba hinwi swngo. Emon babe jidi wano, bang kundri sibri jidinai taklai oro kula. Sabo jidinai, norok no jidi, he, sabo abo. Yes. Chwng taklai, 10 theke 12,000 margin bai Kulai Champaharo chwng jidinai, senior dabai. Takhukrok, chini onek khlaitai tongkho, je je elaka chwng tabukho, chini symbol no, mari no siniri manyakho, chwng aro ma thangnai. Tini bwswk tarik, 1 tarik, 2, 3, 4, tei 3 din chini tongkho, strong room guard ma rinai, polling agent thik ma khainai, chini polling agent rokno kebo pai maya, chwng amtwi borokno polling agent ma rwnai. Bike bahini voting machine no seal rima pore, Kulai school ni strong room o chwng guard rwnai, goniwi tubuwi khum mala kanwi chwng aroni bai rwnai hai khe. Chwngno kebo kasumnai. Ang kok kolok saliya, Bubagra bo kok sanai, ani bagwi sanai. Bubagra mere liye bolega mere liye. Kem bagwi sakla, tini Bubagra oro phaima se, chini bagwi phaio, nini bagwi phaio, ani bagwi phaio. Bono ang jora rwui, joto chini takhuk tei bukhuk chwngno paiphlaiya hambai rwui ang norokno mortwi, omotwi tei andro soho vote rwui kwplai khlaijak bai di hinwi kobogwi ani kok orono mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra Dopha ayuk lokthung.